สวัสดีค่ะ Good evening. Good evening tonight. Hello. Welcome to my class. Welcome to Teacher Joy's class today. Oh wow. How are you? How are you doing? Did you have dinner yet? Have you had dinner yet? Hello baby. Thailand is very hot คุณนันทิเหรอคะ Good evening ค่ะ Okay, you know today we've got a very interesting topic. Do you know what is this picture is all about?What kind of animal can you see in this picture? What kind of animal can you see in this picture? Could you please tell me what are these animals that you see that you are seeing right now? Okay, what are these animals? What is the name? What do you call them in Thai? Okay, in Thai is okay if you don't know in English. Okay, give me the name of these two birds in Thai.Okay, today I've got very motivational story to share with you. So please stay tuned with me until the end. I'm gonna be here around 1 hour, so please stay here. We're going to talk about this motivational story. This is very interesting and I like it a lot. Okay, what can you see in this picture? What are these animals?Okay, good evening everybody. Welcome to my class. All right, stay tuned with me. Don't leave me alone. All right. So, do you know these birds? What are they? What are they? What do they call? Okay. What do you call them? The big one and the smaller one. Yeah. คุณนันทินะคะบอกว่า eagle and crow. Eagle and crow. Have you ever heard the story about the eagle and the crow?I think it's very classic and it's very motivational story. Everywhere, okay, you can see the story of the eagle and the crow everywhere. And today we are going to talk about them. The eagle, do you like eagle or do you like crow? I like eagle. Oh, okay. Give me number 1 if you like eagle.What are so special about this animal? What are so special? Why a lot of people keep talking about these two animals, these two kinds of bird? Yes, Thailand is very hot. Thank you. You love it. I love eagle too. Eagle is now is like a symbol of America, right? Eagle is a symbol of America. It's an animal that's a symbolic. They use as a symbolic.Okay, and in Thailand we use elephant, right? We use as elephant as a symbol of the country. And you know what's so special and why this story is spread wide? Why so many people like to talk about the eagle and the crows? Yeah, the point is, okay, I'm going to tell you this. Do you know the crow?are always on the eagle's back every time. When the eagle starts to fly, the crow is gonna follow them. The crows are gonna follow them everywhere. And every time the eagle are flying, okay, the crow try to peck on the neck of the eagle. They try to peck on the neck of the eagle every time. Okay, so as you can see, okay, the crow is sitting on the back of the eagle. The crow is standing, actually it is standing and sometimes it sits on the back of the eagle. Why is that? And the crow always like to bite the eagles when the eagle is flying. So what does this mean?It's like every time when you start to do something, every time when you start to fly, there is always somebody that's tried to molest you. There is always somebody who try to annoy you and make you feel uncomfortable. Do you agree?เห็นด้วยไหมเห็นด้วยกด1ฟังรู้เรื่องหรือเปล่าครูจอยพยายามจะแชร์เป็นภาษาอังกฤษนะคะ I really love to share this with you in English. Do you understand? Okay, there is always time. Yeah, thank you. There's always time if you are going to do something new. You want peace, okay? And somebody is always annoy you. And what do you respond to them? แล้วเราจะทำยังไงหมายความว่าเราเนี่ยเหมือนกับเจ้านกอินทรีใช่ไหมคะนกอินทรีเนี่ยเวลาเขาจะเริ่มบินเนี่ยเจ้าอีกาเนี่ยมันจะชอบมาอยู่ข้างหลังมันจะชอบมาขี่หลังคือมันไม่ต้องบิน
อันนี้คือ1ละเกาะเพื่อนนะไม่ต้องบินเลยอยู่เฉยๆเดี๋ยวเพื่อนพาบินสูงเองนะคะแล้วก็ชอบทำให้รำคาญด้วยการจิกกัดนะคะมันจะจิกบริเวณแถวๆต้นคอนะคะของนกอินทรีทำให้นกอินทรีเนี่ยรู้สึกอึดอัดไม่สบายใจมันก็เหมือนกับเราอะชีวิตเราอะมันก็จะมีคนที่ทำให้เรารำคาญทำให้เราอึดอัดอยู่ตลอดเวลาในชีวิตมันก็เปรียบเหมือนอย่างนี้แหละ so beware you always have crow in your life look around you maybe you have a lot of crows in your life I have crow in my life too and how do you respond if every time they annoy you how do you respond them แล้วเราจะจัดการกับเขายังไงคะ How do you respond them when somebody try to peck you, try to annoy you, try to disturb you? You are about to work. Yeah, true. You are about to do something and they try to annoy you. They try to disturb you. What would you respond to them? แล้วเราจะมีวิธีการตอบสนองอย่างไรคะHow do you respond them? Do you go down and play with them? Play along with them? Or what do you do? Okay?I hope that we just ignore it. So this lesson is very valuable. I just try to learn from the ego. I try not to get involved. I try not to get debate with the crow. Because we have crows, many crows in our life. Maybe it's just the person who is sitting next to you at work. Maybe the crow is somebody you live with. Maybe the crow is your neighbor. Maybe the crow is someone you love.Anybody can be the crow for somebody. Yeah, and even we are the crow for somebody too sometimes, right? So everybody we have crow in lives. So we need to learn how to respond every time when we are trying to do something, okay? And these people just try to annoy you, to disturb you, to make you feel uncomfortable, okay? You need to ignore.Okay, you do. I really love this word. They say that the only bird that will dare peck at the eagle is the crow. Because the crow is only the animal that, it is so brave. It is brave enough to just jump right on the eagle. And hey, give me a ride, buddy. Just like that. He doesn't want to fly by himself. He doesn't want to fly by himself. He just...take advantage of the eagle because the eagle can fly very high and very fast, right? So the crow doesn't need to do anything. He just, hey, buddy, give me a ride. And then he just jump right on the eagle's back and then take a flight. What a nice flight, yeah? But, the eagle is very annoyed, But what do they do? What do they respond?They say, the eagle doesn't do anything to the crow. If he want a ride, he want to give them a ride. Okay, if the crow want to fly, okay, he fly. It's okay. Come with me. But hang on very tight, okay? Hang on very tight because you know what? I am the eagle. I'm going to fly higher. Hang on. Okay, and by the scientific research, they said the eagle can fly very high, but I cannot remember the number how high could it fly, okay? But it can fly like very high, like as the crow is have difficulty breathing, so it just fly very high, okay? It's fly very high, so the crow cannot breathe.So at that point, no air for the crow. So the crow just give up and leave the eagle alone. And that time, the eagle can fly freely, no obstacle, no the crow to peck on his neck. Yeah, so I want to be the eagle. Yeah, do you like this story? Okay, do you like this story? I just want to share with you.Today we've got only the picture. I don't have anything for you to read. I'm sorry. But I found this on the internet and it is very interesting. It is very interesting. Alright. เราอยากเป็นอีกาหรือว่าเราอยากจะเป็นนกอินทรีดีคะเขาบอกว่านกอินทรีเนี่ยนะคะ
เขาบินสูงใช่ไหมและอีกาเนี่ยมันก็จะชอบแบบอย่างเงี้ยชอบอาศัยเพื่อนเพราะว่าตัวเองไม่ต้องบินเองแล้วก็นกอินทรีเขาก็บินได้สูงแล้วเขาก็สามารถมองเห็นอาหารได้ด้วยก็อยากจะเกาะเขาไปอยากจะเกาะเขาไปด้วยไงแต่ว่านกอินทรีเนี่ยโดยพื้นฐานของมันเนี่ยนะคะมันก็จะไม่สูงสิ่งด้วยมันบอกอยากเกาะไปรำคาญไหมรำคาญนะคะแต่ว่านกอินทรีจะไม่ลดตัวไปทะเลาะกับเจ้าอีกานะคะเขาบอกว่านกอินทรีจะไม่ลดตัวลงไปทะเลาะกับอีกาค่ะทนได้ทนนะคะเจ้าอีกาเนี่ยก็ชอบที่จะจิกบนหลังของนกอินทรีนะคะก็ปล่อยให้มันจิกไปค่ะมันอาจจะเจ็บบ้างรำคาญบ้างนะคะit depends on ego depends on you ego is ego that's the nature of the ego yeah that's the nature of the ego it's just like this every ego is the same no in c ทุกตัวก็เป็นเหมือนกันนะคะเวลาที่มันเจออีกาเนี่ยมันก็จะไม่สนใจค่ะแต่วิธีเดียวนะคะที่มันจะสลัดอีกาทิ้งไปมันไม่ลงไปทะเลาะด้วยแล้วมันก็จะไม่ลงไปตบตีด้วยนะคะวิธีเดียวก็คือมันจะบินให้สูงขึ้นบินไปให้สูงขึ้นจนอยู่ในจุดที่ไม่มีอากาศหายใจสำหรับเจ้าอีกาแล้วนะคะอีกาก็จะหายใจไม่ออกนะคะก็จะปล่อยนะคะก็จะบินเองนะคะปล่อยให้ตัวเองบินล่วงลงไปนะคะแล้วก็ให้นกอินทรีเขาบินสูงขึ้นไปเรื่อยๆนะคะเราได้เรียนอะไรจากเรื่องนี้Okay, what's the moral of this story? What's the moral of this story? I really love this story. They said number one, okay, number one, stop. Okay, if you can write, please write for me and for your friend. สวัสดีค่ะคุณหน่อยแน่โพคามากสวัสดีค่ะคุณจอยยินดีต้อนรับนะคะ Welcome to my class. Okay, if you can write, please write down. Okay, and thank you for every gift, every flower, everything that you gave me tonight. I'm sorry if I cannot catch everything. All right. Thank you so much. I appreciate that a lot. All right. So if you can write for me, okay, please do it. Number one, okay, the moral of this story is stop wasting your time. Stop wasting your time with the crows of life. สวัสดีค่ะครั้งแรกนะคะภาษาไม่ได้ค่ะไม่เป็นไรเลยค่ะฟังไปเรื่อยๆนะคะห้องนี้นะคะสไตล์ของครูจอยก็คือจะพูดภาษาอังกฤษไปเรื่อยๆก่อนนะคะแล้วเดี๋ยวเราก็ค่อยมาสรุปกันนะคะปกติจะขึ้นโน้ตไว้ให้นะคะแต่ว่าวันนี้เอาเป็นรูปภาพมาฝากนะคะอาจจะอ่านไม่ทันหรือว่าฟังไม่ทันไม่เป็นไรนะคะอยากให้ลองฝึกฟังไปเรื่อยๆนะคะโอเคNumber one, stop wasting จำดีๆนะไม่ใช่ waiting นะถ้า waiting แปลว่ารออันนี้ stop ฟังเสียงดีๆนะ wasting stop wasting your time with the crow in your life นะ the crow of life หรือ the crows in your life okay do you have crow in your life เรามีไหมเรามีอีกาในชีวิตของเราไหมมีไหม do you have crows in your lifeมีไหมทุกคนต้องมีอีกาก็คือเหมือนอุปสรรคต่างๆ it can be obstacles it can be problems it can be some kind of troubles okay you need to fix it and sometimes it can be the person or the people who are trying to stop you from your destiny or สวัสดีค่ะคุณณัฐพงษ์มาแล้ว hello good evening you know tonight we are talking about the eagle and the crow it's very interesting and I'm sharing if you are an eagle stop wasting your time okay stop wasting your time okay fighting with the crow stop wasting your time to fight with the crow or spend your time with the crow stop that because the crow cannot do anything to you cannot do any good to you just ignore them okay if you can be patient everything can be solved what you have to do is fly higher okay I want you to fly higher so the crow cannot catch you when you fly high all right so and this one okay now you can write it down okay stop wasting your time with the crow in your life okay and number two the crow มาครั้งแรกนะคะพี่จอยพลศักดิ์คำสวัสดีค่ะ welcome to my class มาเรียนภาษาอังกฤษด้วยกันนะคะ and number two the crow represents all the challenges in life
the crow represent ก็คือเหมือนเป็นตัวแทน the crow ก็คือเจ้าอีกาเนี่ยมันก็เหมือนเป็นตัวแทนนะคะของอะไร all the challenges challenge ก็คือความท้าทายต่างๆ in your lives เขาก็เปรียบเสมือนแต่ไม่ใช่ว่าอีกามันไม่ดีไงแต่ว่าถ้าเปรียบระหว่างอีกากับเจ้าอินทรีเจ้านกอินทรีใช่ไหมคะมันก็จะเป็นแบบนั้นนะคะ and the crow can be anything and many things in your life as I told you it can be any problems it can be your neighbor it can be your crazy co-worker at work yeah it can be people that always disturb you so you need to ignore them okay something that can prodding you so you don't need to slow down because they try to stop you okay you need to focus on your goal focus on what you want to do yeah and they even say you can choose to fight all right you can choose to fight everything are you a fighter give me number one if you are a fighter you don't give up easily give me number one please I want to see who are the fighters okay if you are the fighters fighter is like in life yeah thank you คุณตุ๊กตาขอบคุณจ้าครูจอยเราตัวทักทายเพื่อนๆท่านอื่นกันนะคะขอตัวยินดีค่ะขอบพระคุณค่ะตามสบายเลยจ้าขอบพระคุณค่ะทักทายกันนะคะพี่หน่อยแน่ทักทายทุกท่านนะคะ yes you are the fighter I'm glad to hear that I am a fighter too but you need to choose to fight a good fight you can choose to fight with everything but sometimes it may not smart okay we need to fight but we need to be smart as well I've learned that I used to fight with everything okay I used to fight with everybody and I was very tired and I was failed yeah I failed many times when I tried to fight because I don't know how to fight smart okay I really was stupid at that time you know and you are the fighter now you know the fighter we need to have strategy right ใครออกเสียงได้บ้างคำว่า strategy แปลว่ากลยุทธ์ออกเสียงยากเหมือนกันนะstrategy นะคะออกเสียงว่า strategy หรือ strategy นะหลายคนบอกคุณจอยว่าใครอ่าน strategy บ้างใครอ่าน strategy มาตลอดชีวิตกด2ให้หน่อยอยากเห็นนะคะ strategy นะ strategy นะออกเสียงว่า strategy นะก็คือกลยุทธ์เวลาที่ครูจอยไปสอนนะคะพี่ๆน้องๆตามบริษัทเราจะได้ยินว่าโอ้คุณครูอันนี้อ่านว่า strategy strategy น่ารักมากนะคะตอนนี้อ่านใหม่นะ strategy if you are a fighter we need to have strategy right so we know how to save money we know how to save our energy we know how to fight a good fight hello dream สวัสดีค่ะ okay and then you know what the word can you give me the word we have another word okay we know fly right fly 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 แปลว่าบินแต่ว่ามันมีคำว่าอีกคำหนึ่งอะค่ะบินก็คือบินเฉยๆใช่ไหมแต่ก่อนที่จะบินนกอินทรีมันจะพุ่งทะยานมีใครรู้ไหมว่าคำนี้ดีมากๆ4ตัวมี4ตัวอักษร4ตัวไหนขึ้นต้นด้วยตัว S ตัว S แล้วก็มี4ตัวไหนใครสามารถบอกได้บ้างคำว่าพุ่งทะยานขึ้นไปแล้วมักจะใช้กับนกอินทรีdouble fly hello Johnny good to see you double fly okay oh Alex chip shop มาแล้ว soar yeah excellent I love this yes it's soar นะคะก็คือพุ่งทะยาน yes I love this so you need to soar okay the eagle soar มันพุ่งทะยานไป okay you need to soar high okay soar ต้องทำแบบนี้เลยนะคะ and then you know once you can soar higher okay S-O-R-E I got you thank you Alex thank you ค่ะคุณตุ๊กตา okay you need to tell yourself I am a fighter and I am an eagle I am not a crow okay I am not a crow I am an eagle and I'm going to soar higher I'm going to soar higher like an eagle okay because why do you know the benefit of flying high
เมื่อเราบินสูงขึ้นไป what's the benefit โอเคช่วยกันแชร์ค่ะ what's the benefit if you are on the top if you are in the higher position if you are in the highest position you are on the top of the roof you are on the top of the world what's the benefit I want to be there I want to be at the top so why everybody why we need to fly high why the eagle need to fly highคุณโอลอตเหรอคะโอลอตเต้เหรอคะขออภัย good vision วิสัยทัศน์มันดีไงมันเห็นเยอะใช่ไหมคะ excellent good vision มุมมองดีวิสัยทัศน์เยี่ยมนะคะมองเห็นได้ชัดเจนso you can see all the challenges right you can see the whole picture yeah I think that's great that's why the eagle need to fly very high so it can see where their prey where their food are so that's excellent see the entire world excellent and แล้วคุณพี่นนท์พี่วงบอกว่าถ้าคุณจะบินสูงคุณต้องทิ้งอะไรบางอย่าง yes what are there for example could you please give us an example what should we leave behind ถ้าเราจะบินสูง if you need to fly high you need to drop something you need to leave something behind yes if we want to fly high we need to leave the crow behind okay don't take it with you leave the crow behind that's the first thing you need to do right yes we need to wider view พี่นันที่บอกว่า wider okay wider ก็คือมองได้กว้างขึ้น excellent I just love you guys have such amazing point of view and we are loving together we love to share every idea right here together excellent I love this thank you so much yeah so if you can see the higher the eagle fly the crow will just fade away will just fly away so I think it's not easy you know before the eagle can be the eagle like full of in his age like this you know what happened when they were a little baby eaglet you know it has really tough life the eaglet life is not easy the baby eaglet when I was reading about the baby eaglets I was surprised because when you have a baby our baby I have two children I was really I take care of them like อะไรนะเขาเรียกว่าไข่ในหินand yeah they are like precious thing I don't want them to fall I don't want them to get hurt but a baby eaglet is different when it just hatched from the eggs the eagle mother push the baby eaglet okay push the baby eaglet from the cliff นะคะมันจะผลักลูกมันค่ะตัวแม่เหยี่ยวเนี่ยแม่นกอินทรีเนี่ยมันจะผลักลูกมันเลยที่ยังบินไม่ได้เนี่ยที่กำลังเตรียมบินเนี่ยให้ตกมาจากหน้าผาเลยนะคะเพื่อให้ลูกกล้าที่จะบินโหดร้ายแต่ไม่โหดคือแม่เขาก็จะดูแลอยู่อันนี้ไปดูสารคดีมานะ I was very impressed she looks like she is the bad mother she pushed her baby out of the cliff the very high cliff very steep cliff but she was always look for the baby look after them okay and if she think like the baby cannot fly she will just fly under them and take them yeah that's very amazing story about the mother eagle and the baby eaglet yeah I just really love this story and that's why the eagle is so smart is so brave it's just wonderful animal yeah I love it and then this one they say when people criticize you what should you do okay tell me if people criticize you criticize ก็คือวิพากษ์วิจารณ์ okay I just got one word I just learned from here from the internet right here I just learned from here and I think this word is amazing this word is so powerful it's very short it's simple but powerful okay what would you do if people criticize you ทำยังไงคะถ้ามีคนวิจารณ์เราI got criticized all the time yeah I got criticized all the time there's always criticism everywhere around me
Yeah, what would you do? What would you respond to people who criticize you? What would you do? What would you do? ทำไงดีถ้ามีคนวิจารณ์เราเราตอบสนองยังไงคะ What would you do? There's always somebody who always criticize on you, right? Me too. I have a lot of people always criticize on me, especially when I speak English, and I don't care. I respect them. I love them. And I said, I am who I am. And I speak English the way I speak. I'm so sorry that I cannot speak the way you speak. I'm sorry for that. With respect. Yeah. And I hope you can understand me. And they said, yes, I can understand you. I said, so that's fine. Okay. All right. So what would you do when people criticize you? Yeah. Can you think about that? And what would you do when life challenges you? แล้วเราตอบสนองยังไงเราทำยังไงเมื่อชีวิตเนี้ยมันท้าทายเราเหลือเกินมีอุปสรรคมีความท้าทายต่างๆเกิดขึ้นในชีวิตของเราเหลือเกิน What would you do? What would you respond? Yeah. Okay. In here, they give me one powerful answer, and I love this. It's just simple but powerful. Simple, short, but powerful.But I want to hear from you first. Okay, let me know. I want to hear from you first. อยากได้ยินจากทุกคนก่อนว่าถ้าเรามีคนวิจารณ์เราหรือเจอเรื่องท้าทายเราจะตอบสนองยังไงพี่นันทิบอกว่าปกติจะมองหาเรื่องบวกๆในช่วงเวลาลบๆยอมรับถ้าเราสามารถพัฒนามันได้ Excellent. So you always find the positive thing. We call that beauty out of the ashes.Okay, you are looking for the beauty in the ashes นะคะ beauty ก็คือความสวยงาม ashes ก็คือขี้เถ้าyou look for the beauty in the ashes เรามองหาความสวยงามในกองขี้เถ้าในกองเถ้าฐานนี่คือสำนวนของฝรั่งคือมองหาสิ่งที่ดีท่ามกลางสิ่งที่มันแย่สิ่งที่มันไม่ดีนะคะ and you accept that and if you can improve that you are willing to do that excellentขอบคุณค่ะพี่นันทิ excellent I love this yeah so this website okay they give us one answer very powerful they said okay let's see คุณ Alex Chip Shop บอกว่า I just stay calm okay and then you need to count 1 to million okay and listen to them with the empathy because everything has pros and cons themselves oh I love this too ให้อะไรนะใจเย็นๆใช่ไหมแล้วก็ฟังด้วยอะไรนะเอมพัตติเขาเรียกว่าอะไรนะคำว่าเอมพัตติคุณครูลืม เหมือนกับมองด้วยความอะไรนะขอคุณอเล็กซ์ขอเอมพัตติภาษาไทยหน่อยคุณครูลืมนึกไปถึงคำว่า sympathy empathy นะคะ because everything เพราะว่าทุกอย่างมันมีด้านบวกแล้วก็ด้านลบ pros and cons pro ก็คือด้านบวกเนาะ con ก็คือด้านลบใช่ไหมนะอาจจะมองด้วยใจเป็นกลางอะไรเงี้ยพัฒนาจุดด้อยเสริมจุดเด่น excellent เอาความเข้าใจมองด้วยความเห็นอกเห็นใจอะไรเงี้ยนะคะ alright thank you guys you are awesome พัฒนาจุดด้อยเสริมจุดเด่นyes and you know I've got one word really really powerful word right here they said go higher that's sharp right it's short it's simple but it's powerful to me yeah if someone criticizes on you you need to go higher if there are a lot of challenges in your life go higher yeah it's so powerful but with the word go higher that means you need to work a little harder right you need to work a little harder to get higher it's not easy but it's worth to try it worth to go higher it worth to work harder it worth to push yourself over limit yeah everything is excellent it's perfect we need to improve our weak points okay and develop more our strong point and understand that everything just happened but not by chance everything happened on purpose I do believe that. Do you believe that? You agree? Give me number 1 please. ทุกอย่างเกิดขึ้นอย่างมีวัตถุประสงค์นะคะไม่มีอะไรในโลกนี้ที่บังเอิญเกิดขึ้นนะคะ Nothing for me is not coincidence. Yeah, it's not a coincidence. คุณลูกแกสวัสดีค่ะนะ Everything just happened on purpose. Maybe the purpose from heaven, maybe the purpose from God. I do believe in God, so I do believe that
God has purpose in my life and God has purpose in everybody's life too. Change for the better. Wow, I love that. I like the word change a lot because every time I have a lot of obstacle, so I can notice that it's time to change, right? So when you have some kind of problems, when you have some kind of obstacles, that's the sign. That's the sign. It's telling you that you need to change something. I'm trying to improve my life. Me too. I'm trying to improve my life every single day. We are learning every single day. We are building, okay? We are being built too นะคะคำสองคำเนี้ยมีความหมายอย่างไร I am building my life นั่นก็คือเรากำลังก่อร่างสร้างตัวเราเองกับอีกอันหนึ่ง we are being built นะ build ลงท้ายด้วยตัว t นะเป็นกริยาช่องที่3 we are being built แปลว่าเรากำลังถูกสร้างเรากำลังถูกสร้างจากอะไรก็เรากำลังถูกสร้างจากอุปสรรคจากปัญหาจากเรื่องราวดีๆนะเหตุการณ์ทุกๆอย่างในชีวิตมันหล่อหลอมเรามันสร้างเราให้เราเติบโตขึ้นให้เราเป็นคนใหม่ที่เข้มแข็งขึ้นเก่งขึ้นเราถึงมีภาษาอังกฤษที่เรียกว่า we are being built พวกเรากำลังถูกสร้างนะคะ Oh I love English this way because English is veryมันเป็นอธิบายยังไงดีคือภาษาอังกฤษมันมีความละเอียดอ่อนในเนื้อภาษาค่ะ That's why how I love English so much when you want to express your feeling English can describe English can express the feeling and more emotional that's why I love to speak English a lot because when you say I love you I feel like I like to speak in English more, We are being built. Yeah, thanks. I love it. Yes, we are being built. เรากำลังถูกสร้างอยู่ค่ะ from everything in our lives. Yeah, you can be stronger because it's just like, just like, I don't know how can I give you example? The goal, right? The goal. If you want the goal has a very expensive price. But before it is beautiful or the diamond before it has like the most valuable in the market it used to be a stone okay I give you example of the gem the diamond if it was in the rock it's just a rock but when they have been polished they have been like in the process of being polished being scrubbed being hit being cut and everything then it became a very precious very most valuable diamond and very expensive just like that so you think about that your life is the same thing your life need to be built yeah you can't be just born and live and die all right you need to be a better person you need to be better and better and better every single day that's what I believe yeah and I'm doing that for many years every day I am learning every day we are improving every day we are stronger we are growing every single day yeah so one day you will reach your purpose one day you will reach your goal okay everything that you dream of shall come to pass yeah So they said right here, if you go higher by getting better. You can't go higher without being better. You cannot go any further if you cannot be built before. Yeah ท้อเป็นฐานผ่านเป็นเพชรชอบคำนี้นึกไม่ออกภาษาไทย ขอบคุณค่ะท้อเป็นฐานผ่านเป็นเพชร I love it ใช่ไหมท้อเป็นฐานไปเลยใช่ไหมมอดไหม้ไปเลยนะผ่านก็เป็นเพชรนะจ๊ะโอ้ยชอบจังเลยนะคะคม sharp มากนะขอบคุณค่ะ Okay so if you I just want for example right now I work so hard I work really hard because I want to get better in my business okay I want my business to get better I want my business to grow okay so I work so hard today but I know that I am getting better than last year comparing with the last year my business is growing and even I am myself is growing too I've learned so many things when you own your business you need to do everything almost everything I do
100% everything for my company. Okay, because I want to know everything, every single details in my company. So I just work for myself, and I'm so happy. It's like we work 24 hours. I don't think we need to work like 9 to 5 in our own company. It's just you breathe in and out. Your business, okay, is like you're breathing every time. So I want to get better so I can be higher. So I want to bring my company at the higher level comparing to other company too. Yeah. So yes, you go higher by doing that work on you, not work on any other people, but work on you. You need to do your own work, and you learn more to be more. Yeah, you love that? Learn more to be more. If you want, for me, if I want to be a better English teacher, I need to learn more too. I cannot teach you just very simple vocabulary. So every single day I learn new vocabulary. I learn new things so I can share with you. Yeah, I can share with you so you can learn many things from me. I just don't want to share with you with the grammar, with the vocabulary alone. Okay, grammar, I teach grammar, I teach vocabulary, but I want to share the ideas because I want you to feel like English is everyday life. English is in your everyday life. Yeah, English is in your everyday life. So you need to understand. I want you to speak English, everything that you see. If you can see this picture, you need to speak it out. You can tell. The best revenge is massive success. Wow, the best revenge การแก้แค้นที่ดีที่สุดก็คือการประสบความสำเร็จให้มากที่สุดนั่นเองใช่ไหมยิ่งประสบความสำเร็จได้มากเท่าไหร่นั่นคือแบบสะใจใช่ไหมคะ I agree. I totally agree with you ค่ะพี่นนท์พี่วง Yeah, that's wonderful. We don't need to be bad with other people. Yes, maybe a lot of people do bad things to you, but you can give them a nice, the best revenge, as you said. You need to be successful and fly higher at the highest as you can. Okay, so that's you can feel like, the whole world. This is my world. You can't compete me. How about that? Yeah, look at me now. Okay, look at me now. What are you going to say, right? คุณหนูน้องเหรอคะฟังออกแต่พูดไม่ค่อยคล่องค่ะ so it's easy if you can listen, you have ability to listen, you understand. You need to speak out. The only thing you need to practice is to speak out. Everything that you hear, you need to speak. If you don't speak, you will never be able to speak. You don't speak. Yeah. So it's very easy. It's just easy like that. Don't be shy. Don't be shy. I know that you are shy. ใครอายบ้างเวลาจะอ้าปากพูดภาษาอังกฤษใครอายเลยกด1เลยอายมากคือรู้หมดแต่อาย I love your accent ครับ Thank you ขอบคุณค่ะ Thank you รู้หมดนะฟังออกนะแต่แค่มันเป็นอะไรไม่รู้มันอายจังเลยครูเวลาที่มันพูดเนี่ยมันจะพูดเนี่ยอายใช่ไหมเพราะอะไรก่อนเรามาช่วยกันแก้ปัญหา I need to help you กลัวออกเสียงผิดนี่ไงจริงไหมทุกคนกลัวการออกเสียงผิด so I have the solution for you so what I want you to do is you can use everybody has your smartphone, everybody have your iPad, right? Your smartphone, use it. You can search on dictionary or translation, and then you type and ask them to read it for you. And the other thing is you download, you download AI readers, ให้ทุกคนไปดาวน์โหลด AI reader นะคะอาจจะไม่ต้องดาวน์โหลดก็ได้เป็นเว็บไซต์นะเป็นแอปพลิเคชันก็มีนะคะใช้งานฟรีเลยใช้งานฟรีมากๆนะคะเวลาที่เราเจอเรื่องอะไรก็ตามเนี่ยนะคะเราเอามาให้เขาอ่านให้เราฟังเราจะได้คำอ่านได้การออกเสียงที่ชัดเลยนะคะคือเราอยู่ในยุค 2023 เรามีอุปกรณ์เรามีเครื่องมือที่ดีมากๆนะคะแล้วก็พจนานุกรมครูจอยอยากให้ทุกคนแบบจะบอกว่าไงดี
ขยันนิดนึงนะคะขยันนิดนึงเนื่องจากว่าภาษาอังกฤษมันไม่ใช่ภาษาของเราบางครั้งเนี่ยถ้าเราอยากจะพูดได้นะคะขอให้มีความพยายามนิดนึงค่ะเอาภาษาอังกฤษเนี่ยนะคะอย่างเช่นเราได้เนื้อเรื่องมาอย่างเนี้ยครูจอยมีเนื้อเรื่องนี้ใช่ไหมครูจอยมีเนื้อเรื่องมานะคะแล้วครูจอยก็เอาตรงนี้ค่ะก๊อปค่ะ copy นะคะแล้วก็ไปวางใน AI reader นะคะเขาก็จะอ่านให้หมดเลยออกเสียงชัดมากนะคะแล้วเราสามารถปรับระดับความช้าความเร็วได้ด้วยนะคะมันจะดีมากๆเลยคือบางครั้งบางอย่างเรารู้แหละอย่างเช่นการทักทายทั่วไปแต่บางครั้งเราเจอคำศัพท์พวกนี้แล้วเราไม่รู้ว่าเราจะอ่านยังไงเราจะเว้นวรรคตรงไหนทำยังไงเสียงสูงเสียงต่ำอย่างเงี้ยค่ะวิธีที่ง่ายที่สุดในยุคนี้เลยนะไปหาเลย AI reader ไหนใครพิมพ์ให้เพื่อนๆหน่อยได้ไหมคะ AI reader รบกวนหน่อยค่ะ AI read ที่แปลว่าอ่านนะคะ AI A ตัวใหญ่ I ตัวใหญ่เนาะแล้วก็ reader ที่แปลว่านักอ่านนะคะเราเลือกได้เลยว่าเราจะเอาเสียงผู้หญิงผู้ชายแล้วก็มีหลายเว็บนะ AI reader มีหลายเว็บมากลองเลือกดูว่าเว็บไหนที่เราชอบนะคะเราก็เข้าไปแล้วก็จิ้มเลย copy วางเลยนะคะเขาก็จะอ่านให้นะแล้ววิธีการก็คือเราต้องฟังแล้วเราก็ต้องอ่านตามเขานะทุกคนใช่ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ AI reader นะคะคุณโอลอตเต้ใช่ไหม01ใช่ไหมคะอ่านถูกหรือเปล่าไม่แน่ใจขออภัยนะคะAI reader นะคะคุณ Sunny Day 2469พิมพ์มาให้แล้วนะคะลองไปหาดูค่ะแล้วเราไปเจอเรื่องอะไรเนี่ยบางทีเราอ่านออกนะอ่านในใจออกรู้คำศัพท์พอได้แต่ไม่รู้ว่าจะออกเสียงยังไงจะอ่านยังไงให้มันเพราะก๊อปวางเลยค่ะก๊อปวางให้เขาอ่านให้เราฟังพอเขาอ่านให้เราฟังเรารู้แล้วนะว่ามันออกเสียงยังไงทีนี้ถึงตาเราจะต้องอ้าปากพูดบ้างนะคะถึงตาเราจะต้องอ้าปากพูดบ้างไม่ต้องไปสนใจเรื่องสำเนียงคือมันแล้วแต่เราเกิดมาในถิ่นฐานที่แตกต่างกันเหนือกลางอีสานใต้นะคะคนอังกฤษเองในประเทศอังกฤษอยู่ภาคเหนือภาคกลางภาคอีสานของเขาก็ยังออกเสียงไม่เหมือนกันสำเนียงไม่เหมือนกันดังนั้นเราไม่ต้องไปซีเรียสเรื่องของสำเนียงนะคะเราซีเรียสเรื่องของการออกเสียงสูงต่ำนะคะเราเรียกว่าการสเตรสเสียงมากกว่าแล้วพอเราสเตรสเสียงได้อย่างถูกต้องปุ๊บเนี่ยเราก็จะสามารถพูดภาษาอังกฤษได้อย่างไพเราะขึ้นนะคะอันนี้คอนเฟิร์มเลยนักเรียนของครูจอยเนี่ยนะคะคลาสเดี่ยวเนี่ยที่เรียนออกเสียงกันเนี่ยคืออ่านได้หมดแต่ติดตรงที่ว่าไม่สามารถไม่รู้ว่าจะต้องสเตรสยังไงแต่พอเขารู้จุดปุ๊บเขาสเตรสเสียงเป็นปุ๊บเนี่ยสำเนียงคือแอคเซนต์เขามาเองคือเขาอ่านได้เหมือนฝรั่งเลยนะจริงๆจุดพอยต์มันอยู่ที่ว่าหาสเตรสเสียงให้เจอถ้าเราสเตรสเสียงถูกแค่นั้นคือการพูดภาษาอังกฤษของเราจะเหมือนเจ้าของภาษาทันทีเลยนะคะอันนี้คือพิสูจน์มาแล้วจากนักเรียนหลายๆรุ่นนะคะก็แฮปปี้กันไปแล้วก็บอกว่าไม่ต้องเรียนหลายคอร์สค่ะเรียนกับครูจอยเรียนแค่คอร์สเดียวนั่นแหละนะคะเราก็ไม่ได้แบบเลี้ยงไข้อะไรกันขนาดนั้นพอรู้หลักปุ๊บแฮปปี้ก็หยุดแล้วก็ไปพัฒนานะคะในการจำคำศัพท์ได้ถึง 3,000 คำปกติใช้เวลาเท่าไหร่คุณชัยนะคะคือจะบอกว่าระยะเวลาของแต่ละคนจะไม่เท่ากันนะคะพี่คุณชัยค่ะคือมันอยู่ที่ว่า1เรามีเวลาฝึกฝนเนาะมากน้อยต่างกันถ้าเรามีเวลามากเราฝึกเยอะเราก็จะได้เร็ววิธีการของครูจอยคือครูจอยไม่ได้ท่องจำครูจอยจะใช้วิธีการอ่านออกเสียงนะคะอย่างเรามีลิสต์คำศัพท์มาเนี่ย 3,000 คำเนี่ยอ่านเลยครูจอยอ่านออกเสียงเลยอย่างเช่นบุ๊กหนังสือคือเห็นปุ๊บอ่านเห็นปุ๊บอ่านบุ๊กหนังสือเพนปากกาอะไรอย่างเงี้ยคืออ่านใช้วิธีการอ่านแบบนี้ค่ะอ่านทุกวันเดี๋ยวมันจำเองเชื่อเถอะนะคะฟ้าคิดคุณฟ้าบอกว่าต้องกล้าพูดค่ะฟิดเดี๋ยวฝรั่งคอมเมนต์เราเองใช่พูดไปก่อนครูสอนที่ช่องทางไหนนะคะคุณพี่สามารถติดตามครูจอยได้นะคะที่หน้าบ้าน TikTok ครูจอยนะคะมีเว็บไซต์ให้อยู่นะคะสามารถไปที่เว็บไซต์ครูจอยได้นะคะที่หน้าบ้าน TikTok ค่ะสวัสดีค่ะพี่น้อยขอบคุณค่ะขอบพระคุณมากเลยนะคะจริงๆภาษาอังกฤษตอนนี้เรามีสื่อเยอะมากนะคะทุกคนเราสามารถเรียนรู้ได้ด้วยตัวเองเนาะแล้วก็สำคัญที่สุดคือเราต้องอ้าปากพูดนะเพราะว่าเราอยากพูดได้แต่เราไม่อ้าปากพูดเราก็จะพูดไม่ได้สักทีนะคะจริงๆเราเริ่มจากการอ่านก่อนการอ่านคือทำให้เราได้รู้คำศัพท์นะคะอ่านให้เยอะฟังให้เยอะนะคะไม่เก่งอังกฤษต้องทำยังไงเป็นอันดับแรกเลยเอาจริงๆนะถ้าเริ่มจากอันดับแรกนะอันดับแรกเลยไปดูคลิปครูจอยก่อนย้อนไปดูเลยตั้งแต่คลิปแรกนะคะเรียนจากคลิปของครูจอยแล้วก็พูดตามคลิปให้คล่อง
พูดจนแบบไม่ติดไม่ขัดไม่ไม่แล้วค่อยเปลี่ยนไปคลิปใหม่นะคุณชินชิล่านะคะเริ่มจากคลิปครูจอยเลยเพราะว่าเป็นประโยคง่ายๆสั้นๆนะคะไปดูที่หน้าบ้าน TikTok เลยนะจ๊ะฝึกพูดตามเลยครูจอยมีตัวเลือกให้แล้วก็สุดท้ายเราจะมีประโยคที่ถูกต้องใช่ไหมเราก็พูดตามพูดไปเถอะพูดนะโจทย์ใส่กระดาษฟังครูจอยพูดไปแล้วก็อ่านไปอันนี้คือง่ายที่สุดเลยนะจ๊ะแล้วก็ไม่ต้องเสียตังค์เนาะแล้วก็ค่อยๆพัฒนาในการหาคำศัพท์รอบตัวเรานะคะคำศัพท์ในบ้านของเราเนี่ยแหละนะหนังสือทุกอย่างที่เรามีครูจอยเชื่อว่าหลายๆคนมีหนังสือภาษาอังกฤษติดบ้านนะคะและสารภาพมาซิเล่มที่มีเนี่ยยังอ่านไม่จบกันใช่ไหม อ่านจบกันหรือเปล่าหนังสือที่ซื้อไปเนี่ยของครูทั้งหลายเนี่ยที่ซื้อไปดองไว้นะอ่านบ้างนะเธอโอเค I want you to confess ใช่ครับคือใช่อะไรใช่คือไม่อ่านใช่ไหมคือมีหนังสือแต่ไม่อ่านใช่ไหมหรืออย่างไรso you need to confess to me okay you have a lot of book have you finished one of them have you อ่านจบบ้างหรือเปล่าประเด็นคือยังอ่านไม่จบเลยเล่มแดงของครูจอยก็ยังอ่านกันไม่จบเลยใช่ไหมนะคะ so that's why you need to stay focused and you need to be very disciplined I don't think you don't have time even 10 minutesสวัสดีค่ะคุณไดอารี่มาแล้วนะคะคุณไดอารี่บอกว่า Good morning from America นะคะคุณไดอารี่อยู่อเมริกาเนาะตอนนี้ก็เลย Good morning เรานะคะหนูเรียนรู้จักชีวิตประจำวันเลย Excellent เห็นไหมนะคะเรียนรู้จักชีวิตประจำวันตื่นเช้ามาทำอะไรเขียนเป็นภาษาไทยก่อนนิดนึงแล้วเราก็ไปแปลเนาะแล้วก็ไปพูดนะคะจริงๆมันไม่ยากนะทุกคนนะมันอยู่ที่ใจมันอยู่ที่ใจมันอยู่ที่ใจล้วนๆเลยส่วนใหญ่เนี่ยจะต้อแต้ใช่ไหมจะต้อแต้เลยเรียนภาษาอังกฤษโอ้ยแค่พูดว่าต้องนั่งเรียนภาษาอังกฤษนี่ก็แบบไม่ไหวละเพลียละจริงป่ะso คือต้องทุ่มเทนิดนึงค่ะเพราะว่าจริงๆนะจริงๆภาษาอังกฤษมันสำคัญมากนะคะทุกคนมันสำคัญมากๆทุกคนก็รู้ว่ามันสำคัญมากๆนะคะรุ่นเราหมายถึงว่ารุ่นบางท่านเนี่ยอาจจะเป็นรุ่นแบบวัย40-50อาจจะรู้สึกว่าภาษาอังกฤษมันอาจจะไม่ได้จำเป็นแล้วแต่จริงๆครูจอยมองว่ามันเป็นอีก challenge หนึ่งในชีวิตนะคะมันเป็นอีก challenge หนึ่งต่อให้เราอายุแค่ไหนก็ตามการที่เราพูดภาษาต่างประเทศได้มันเป็น challenge มันเป็นความท้าทายในชีวิตแล้วถ้าเราพูดได้มันเท่นะจริงไหมเราพูดได้มันเท่เราอาจจะไม่ได้ใช้ไปหางานทำหรืออะไรเลยหรอกแต่ว่าครูจอยมองว่ามันเป็นเรื่องที่ดีมันได้ฝึกสมองมันได้ท้าทายมันแบบไม่รู้ดิมันนะพูดไปเลยค่ะน้องแดรี่บอกจะผิดจะถูกก็พูดไปค่ะเดี๋ยวฝรั่งเขาจะตอบกลับเราเองนะคะน่ารักที่สุดนะคะพี่โอรถเต้บอกว่าไปต่างประเทศบ่อยๆจะรู้เลยว่าภาษาอังกฤษมีความสำคัญมากกับการอยู่รอดในต่างแดนและอยากจะเรียนเองนะคะสำหรับคือถ้าคนที่มีโอกาสได้ไปบ่อยๆนะคะก็จะได้มีโอกาสเปิดโลกเนาะจะรู้สึกเลยแบบแรงบันดาลใจแรงกระตุ้นจะมาแต่สำหรับคนที่ไม่มีโอกาสที่จะไปต่างประเทศนะคะครูจอยก็ไม่อยากให้มองว่าเอาเรื่องนี้มาเป็นอุปสรรคเนาะบางคนบอกว่าหนูไม่เจอฝรั่งเลยชีวิตหนูไม่ได้เจอฝรั่งเลยหนูไม่ได้ไปต่างประเทศหรอกครูนู่นนี่นั่นจะบอกเลยว่ามันไม่ได้สำคัญเลยค่ะว่าเราจะได้ไปหรือไม่ได้ไปหรือว่าเราคือวันนี้นะครูจอยจะแชร์บ่อยๆเลยพี่ท้อกับการฟังมากเลยเดี๋ยวคุณครูแชร์ให้ฟังนะคะจะเล่าให้ฟังก่อนว่าส่วนใหญ่แล้วเนี่ยคนเราเนี่ยนะคะพอเริ่มทำไปสักพักหนึ่งมันจะท้ออันนี้เรื่องจริงนะคะมันจะท้อเรื่องจริงเลยนะคะวิธีการนะคะพี่ต้องอย่าไปฟังสเปะสปะนะคะพี่ user R5Y ไม่แน่ใจชื่อพี่นุ้ยใช่ไหมพี่นุ้ยนะคะจะบอกว่าพี่นุ้ยอย่าเปลี่ยนเรื่องฟังบ่อยนะคะพี่นุ้ยต้องฟังเรื่องใดเรื่องหนึ่งค่ะเอาคลิปสั้นๆพอสักอย่างคลิปใน TikTok อย่างเงี้ยที่เป็นภาษาอังกฤษที่ฟังง่ายๆนะคะสักประมาณ3นาที5นาทีไม่เกินอย่างเงี้ยนะคะพี่นุ้ยจะต้องฟังแค่คลิปเดียวจนกระทั่งพี่นุ้ยฟังเขารู้เรื่องถ้าพี่นุ้ยเปลี่ยนคลิปบ่อยๆฟังไปเรื่อยๆพี่นุ้ยจะไม่เกิดการเรียนรู้นะคะแล้วมันก็จะท้อจริงๆแล้วก็คนที่อยู่ใน TikTok ในที่ทำคลิปเนี่ยมันเยอะมากดังนั้นเลือกสักคนหนึ่งที่เราชอบที่เรารู้สึกว่าเราฟังเขาแล้ว
สบายหูอะเอาแค่สบายหูก่อนยังไม่รู้เรื่องหรอกนะแล้วฟังไปเรื่อยๆคลิปเดียวฟังคลิปเดียวจนกว่าเราจะรู้เลยเราจับคำพูดเขาได้นะคะแล้วเดี๋ยวสเต็ปต่อไปนะครูจอยจะแนะนำให้ต่อพี่คุณชายบอกซื้อหนังสือแกมมามาอ่านแล้วปวดหัวใช่แกมมามันอ่านเองมันปวดหัวค่ะมันต้องมาเรียนมันต้องมานั่งเรียนนะคะให้คุณครูอธิบายหรือว่าต้องดูเป็นวิดีโอช่วยนะคะน้องแดรี่บอกบางทีออกเสียงไม่ถูกเพื่อนที่ทำงานก็พูดออกเสียงให้เราและสอนเราเพื่อนน่ารักมากนะคะฝรั่งเขารวบคำอันนี้ก็มีหลายคนค่ะมีหลายคนบอกว่ารวบคำฟังไม่ทันอันนี้คือมันเป็นหางเสียงเนาะเป็นหางตวัดคำนะคะแล้วก็รวบเลยนะคะวิธีการอย่างที่ครูจอยบอกอะค่ะให้ฟังเยอะๆเลยนะคะฟังเยอะๆฟังแล้วเดี๋ยวเราจะเก็ตกับมันเองนะคะเราจะเก็ตกับมันเองโดยอัตโนมัติค่ะอันนี้คือเรื่องจริงแล้วก็อย่าเปลี่ยนเรื่องดูบ่อยๆนะคะเราดูเรื่องเดียวยาวไปเลยเพราะว่าสมัยก่อนเนี่ยนะตอนที่ครูจอยเริ่มฝึกฟังภาษาอังกฤษเนี่ยเมื่อก่อนสื่อมันไม่ได้เยอะไงสัก30 ปีที่แล้วอะไรอย่างเงี้ย30 ปีที่แล้วเลยนะทุกคนคือตอนนั้นแบบว่ามันเริ่มอ่านนิยายเลยโอ้ค่ะเก่งนะเนี่ยอ่านนิยายภาษาอังกฤษ นะคะเก่งมากเลยในการเริ่มต้นแล้วอ่านนิยายเลยคือโอ้โหสุดยอดไปเลยนะคะจะบอกว่าเริ่มต้นเนี่ยเมื่อก่อนดูหนังเรื่องอะไรนะโรโบคอปไม่รู้ใครเกิดทันหรือเปล่าตอนอาร์โนลด์ ชวาร์ซเนกเกอร์แสดงนะเมื่อ30 ปีที่แล้วเลยนะคือแบบจำความได้เลยเมื่อก่อนคือเราก็ไม่ได้มีหนังเยอะเนาะแล้วมันเมื่อก่อนมันเป็นเทปเป็นวิดีโออย่างเงี้ยมันก็ดูกอไปกอมากอจนเทปยานนะคะอย่างนั้นเลยคุณจะจำได้คุณจะดูโรโบคอปเรื่องเดียวเรื่องแรกแล้วไม่มีซับไตเติลด้วยดูเป็นร้อยรอบดูเป็นร้อยรอบเลยจริงๆดูจนแบบฟังแล้วแบบจำได้ทุกบทจำได้แล้วก็พูดตามได้เลยพูดตามแบบนกแก้วนกขุนทองมันต้องเริ่มแบบนั้นนะคะนั่นคือดูจากหนังเรื่องเดียวนะคะแล้วเราก็จะพูดตามเขาเป็นนกแก้วนกขุนทองโดยที่เรายังไม่รู้ความหมายก็ช่างมันเถอะให้เราฟังไว้ก่อนนะหลังจากนั้นก็จริงๆถามว่าคุณหนูน้องใช่ไหมคะอ่านนิยายอังกฤษจริงๆครูจอยชอบนะคือเวลาเราอ่านเป็นภาษาอังกฤษอ่านจากต้นฉบับมันจะอินใช่ไหมมันจะอินจริงๆแล้วเราได้คำศัพท์เยอะเพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าเราอ่านนิยายแล้วเราเก็ตเราเข้าใจเราอินเฮ้ยถ้าอ่านนิยายอินได้ต้องพูดได้แล้วนะใช่ไหมต้องพูดได้เลยเพราะว่าภาษานวนิยายจริงๆเพราะมากเพราะจริงๆนะคะอ่านเรื่องอะไรคุณหนูน้องอ่านเรื่องอะไรครูจอยนี่คือเมื่อก่อนเริ่มเป็นวรรณกรรมเด็กนะคะวรรณกรรมเด็กตอนที่เริ่มหัดอ่านภาษาอังกฤษใหม่ๆก็จะเป็นหนังสือภาษาอังกฤษของโกลเรียนะสมัยก่อนก็จะมีแบบอ่านนิทานเด็กนิทานอีสปอะไรอย่างเงี้ยอ่านมาเรื่อยๆแล้วก็พอโตมาก็เริ่มอ่านนิทานแกะคำทั้งเล่มโอ้ใช่ดีค่ะเริ่มตรงนั้นเลยพอแกะคำได้ปุ๊บศัพท์เยอะอย่าลืมให้ตัวช่วยคือ AI reader ให้เขาช่วยอ่านนะคะให้เขาช่วยอ่านหรือไม่ก็มันมีแบบสามารถสแกนตัวหนังสือได้แล้วใช่ไหมถ่ายรูปปุ๊บอย่างเงี้ยแล้วก็ตัว reader เขาก็จะอ่านให้เราได้เลยประหยัดเวลามากค่ะแล้วคุณหนูน้องก็เริ่มที่จะพูดตามนะคะพูดตาม dialog dialog ที่อยู่ในหนังสือมันเลิศมากนี่คือเรียนจากความชอบไงใช่ไหมถ้าคนที่ชอบนวนิยายแล้วเนี่ยแกะคำทั้งเล่มนี่คือมีความภาคเพียรพยายามมากเหลืออย่างเดียวคือเหลือพูดออกมานะคะเอาตัวเองเป็นนางเอกเลยนะต้องสมมุติบทบาทตัวเองเป็นนางเอกแล้วก็พูดตามบทนางเอกให้ได้เป๊ะๆทุกคำอันนี้จะเลิศมากเลยนะคะเลิศมากนะคะเลิศจริงๆนะครูจอยก็เริ่มมาตอนนี้ก็คือถ้าอย่างอ่านแฮร์รี่พอตเตอร์อย่างเงี้ยอ่าน Lord of the Ring เป็นภาษาอังกฤษอย่างเงี้ยนะชอบนะแล้วแบบมีความรู้สึกว่าพออ่านนิยายภาษาอังกฤษจะไม่อยากดูภาคที่มันเป็นหนังเลยเพราะเวลาเราจินตนาการได้สุดกว่าไงพระเอกหน้าอย่างนี้นางเอกหน้าอย่างนี้โหทุกฉากทุกอารมณ์เราจินตนาการได้สุดกว่าจริงไหมแต่พอเราไปดูเป็นหนังปุ๊บเนี่ยมันไม่ใช่มันเฟลอย่างแฮร์รี่พอตเตอร์ก็ไม่ใช่หน้าตาแบบนั้นเห็นไหมสวมบทเป็นภรรยาท่านทูตไงมันดีนะคุณจอยชอบนะคะดีเลยสนับสนุนค่ะใครชอบอ่านค่ะหานิยายอ่านเนี่ยคุณหนูน้องนะเป็นตัวอย่างที่น่ารักอีกท่านหนึ่งนะคะอ่านบางคนก็ฟังบางคนก็เอาอ่านอย่างน้องไดอารี่ก็คือเอาชีวิตประจำวันเลยอย่างเงี้ยมันอยู่ว่าเราชอบแบบไหนนะคะเพราะฉะนั้นการเรียนภาษาอังกฤษต้องเรียนให้สนุกด้วยนะคะเรียนให้สนุกถ้าเราเริ่มเรียนจากแกรมมามันจะท้อมากเลย
นะครูจอยเลยไม่ค่อยสนับสนุนกับแกรมมาเท่าไหร่สำหรับผู้ที่เริ่มต้นนะคะแกรมมาเนี่ยเอาไว้หลังจากที่เราเริ่มพูดได้เราเริ่มแบบ4ทักษะของเราเนี่ยเริ่มที่จะเกิดการพัฒนาแล้วเราค่อยไปต่อยอดในส่วนของแกรมมานะคะเพราะถ้าคือประเทศไทยเนาะเราก็เรียนแกรมมากันมาก่อนเลยมันก็เลยเป็นปัญหาว่าคนไทยเก่งแกรมมาแต่อาจจะมีปัญหานะคะหมายถึงยุคก่อนๆเนาะแต่ยุคนี้เด็กๆเขาเก่งมากยุคสมัยนี้เด็กๆเก่งมากเด็กๆที่เกิดมาในรุ่นหลังๆมีโรงเรียน2ภาษามีโรงเรียนอินเตอร์อย่างเงี้ยเด็กๆรุ่นหลังอ่ะเขาจะเก่งแต่ถ้าเป็นรุ่นอย่างเราเนี่ยอายุ50 60 50ลงไปอย่างเงี้ยนะอาจจะเหนื่อยยากนิดนึงนะคะก็ไม่เป็นไรเราก็เริ่มมาเรียนตอนนี้นะคะก็ยังไม่สายเกินไปนะคะส่วนเด็กๆอีกหลายๆคนที่ไม่ได้มีโอกาสเรียนอินเตอร์ไม่ได้มีโอกาสเรียน2ภาษานะคะก็ยังมีสื่อฟรีนะคะมีสื่ออยู่รอบตัวอย่าไปท้อนะคะอย่าไปท้อถ้าตราบใดที่เราแสวงหาตราบใดที่เราขวัญขวายค้นคว้านะคะยังไงเราก็สามารถพูดภาษาอังกฤษได้ไม่ต้องเอาตัวเองไปอยู่ต่างประเทศนะคะก็พูดได้นะคะตอนนี้โลกมัน worldwide นะจ๊ะที่รักโอเคนะ so I hope you learned a lot today from the eagle right so I just want you and I want myself to be like an eagle I want to fly high okay before we go to bed tonight before we say goodbye tonight I want to see if you are willing to be an eagle you have to say to yourself I am the eagle and I am going to fly high I'm going to fly higher okay so say to yourself I'm going to fly higher okay I will not let the crow stop me I will not let the crow stop me I'm not take any fight with the crow I'm not going to get debate with the crow นะเราจะไม่ลงไปทะเลาะกับเจ้าอีกานะคะ and I am going to fly high and I'm gonna let him behind เราก็จะทิ้งเจ้าอีกาไว้ข้างหลังนะคะ Okay everybody thank you for your valuable time tonight thanks for being with me the whole 1 hour so let me know if you learned something today give me number 5 if you learned something tonight okay if you learned a very impressive story with me tonight so give me number 5 before we go to bed tonight so I hope you sleep tight and thank you so much ขอบคุณค่ะเมื่อก่อนครูฝรั่งมาสอนที่โรงเรียนยังไม่กล้าเข้าตอบมากไม่กล้าตอบใช่ไหมคะเขาพูดมีพลังมากแต่เราพูดไปนึกไป ก็เขาเป็นเจ้าของภาษาค่ะวันนี้เราก็สามารถฝึกได้นะคะแล้วก็ตอนนี้คนไทยก็เก่งนะไม่แพ้ต่างชาตินะคะ Thank you everybody I hope you stay well tonight and have a good dream sweet dream okay stay safe everybody I'll see you tomorrow 9 p.m. Okay take care everybody have a good night sleep tight see you tomorrow thank you ขอบพระคุณนะคะเจอกันใหม่ในวันพรุ่งนี้นะคะ3 ทุ่มถึง4 ทุ่มนะโดยประมาณสวัสดีค่ะพระเจ้าอวยพรนะคะทุกคนนอนหลับฝันดีทุกคนค่ะสวัสดีค่ะบ๊ายบาย good night นะคะ see you again tomorrow ขอบคุณค่ะฝันดีค่ะ night night